Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ikira kuti mwina mange anthu adzasankhe chipani chanu. Anthu tifuna tasimikizire ndi kusankha kwawo kumene asankhira kuti Profesa Peter Mutharika abwererenso malingana ndi mavuto amene akukumana nawo. Ndiye anthu anasankha kuti Profesa Peter Mutharika abwererenso mboma. Ndiye kuno tabwera kuzasimikizira anthu kuti Profesa Peter Mutharika wasimikiza ndipo wavomera kuti ayimiranso wachosa mavuto anthu amene akukumana nawo mu dziko lino la Malawi. Ndiye tabwera anthu kuzasimikiza kuno kwa apwetekera. Mwina pamene lukamba zokhudza chisankho cha 2025 mwina mukazika pa skelo inu ngati DPP mukuona kuti mwayi wanu ndotani ochita bwino. Ifeyo tichita bwino kwambiri posatengera kuti abaromita yalengeza kuti chani, koma kungoziwa ife ngati chipani cha DPP mmene tikugwirira ntchito. Mukamagwira ntchito kapena kuti mukumenyana ndi anzanu nde mukaona kuti azinzanu aja akutola miyala kuyamba kugenda, nde kuti inuyo akulepherani. Mwachisanzo panopo inuyo mukumva ngati Zodiac, ngati simunambelero mumve panopo achipani cha Malawi Congress Party anayitanisa mafumu kuwapasa makope ndi kuwapasa ndalama kuti aliyense mmuzi amene walembesa azikampasa 1,000 zomwe malamulo a Electoral Commission olo malamulo a dziko lino samalola. Ndiye tikuziwa kuti anthu aja ifeyo atilephera, akuziwa kuti bomali tikubwereranso. Mukwauza zotani amene akhale akutsatira zimenezi pa Zodiac kufunikira kuti akhalebe ndithu pomwepo atsatire zomwe mulankhule pano. Ifeyo anthu tikwasimikizira kuti DPP kuwina, ndipo akamayenda achipani cha Malawi Congress Party iwo apita kukalembesa akalembera ndikumapasa mu 1,000 zimene zija iwo asaziyika mu mtima mwawo kumene kuti ndikulephera. Imene ijayo kukhala ngati akuwaopseza anthu aziona ngati kuti iwowo ndi amene akufuna kuwina chifukwa choti alephera. Efe tikuwauza anthu kuti ndalamazo alandire adiye, koma iwo akumbukira. Chiyembekezo chathu chonena kuti APM akulowa pa mpando apapa 2025 come 16 September. Azimayi a DPP itakonzeka. Ine ngati Deputy Director of Women wa National, azimayi ali ready kukavota. Andipano azimayi akupita mwaunyinji kukalembesa. Chifukwa chake ndi chakuti anthu azunzika kwambiri. Kudziko kuno kuli zinthu zitatu zomwe zapangitsa anthu kuti anthu afune APM kuti abwererenso pa mpando. Chinthu number 1, njala. APM amapereka mtukula pa khomo moyenerera anthu amadya pa khomo samagona ndi njala. Chinthu number 2, katundu wadula kwambiri. Chifukwa chani katundu wadula? Boma ili lakanika kukhazika kudekhetsa ikonomi dziko lino. Katundu kwacha ikungogwa every fortnight. Pazifukwa zimenezi kudziko kunokoso kwapezeka kuti kwa Malawi Congress nkhaza. Anthu aona kuti ena anali ana samayidziwa, panopo ayidziwa kuti Congress ndi yankhaza choncho ndiye ayituluka. Moti vota kukhala kuti amavota usiku wa lerowu pochera mawa APM akanakhala pa mpando ngati president kukumbatira dziko lonse la Malawi. Dziko lonse la Malawi likufuna APM. Olo voti idati chitika lero APM akubwerera pa mpando pazifukwa zomwe amapangira Malawi kumbuyo. Ndi Malawi aona okha. Ndi ifeyo ngati azimayi a DPP sitikukhala bize kutukwana munthu ayi. Situtukwana munthu koma tikumbutsa Malawi zoona zenizeni kuti kodi nthawi ya APM chimanga m'magulu ndi amazingati. Ndiye kuti chimanga timagula 5,000 kwa Japano 50,000. Yufresh magulu ndi amazingati. 80 kwacha pano 600 kwacha. Sugar timagula 750 pano 4,000. Zinthu zimenezi moyo w'munthu walimba kwambiri, ndipo Malawi akufuna APM kuti akapanga belo auti ku ukapolo uwu. Ngati azimayi takonzeka tililede kukavota ndipo anthu akavota, ndipo Zodiac ujambule zoona pano. Anthu akuyika APM kamu 2025 pa 16 ndikubwerezaso. Koma ili anthu atopa nalo lazuza anthu sakulifunaso ayi. Wina afune asafune chipani cha Congress chikutuluka pa
16 pa 17 anthu amalawi akakhala akukondwera kuti APM abwerera pa mpando mulera khungwa ngati munanifunsa kuti amalawi azimayi akonzeka bwanji ife azimayi DPP tachacha ndipo anthu ali pa ground kugwira ntchito usana ndi usiku. Tathokoza kwambiri kwa nthawi yani zikomo kwambiri. Zikomo. Ndithu amenewo amodzi mwa amayi omwe akutsogolera ntchito za chipani cha DPP. Tikhalebenso tikumva kuchokera kwa ena kuti kodi akuti bwanji zokhudza msonkhano umenewu umene ukuchitika tsiku la lero la Mulungu pa 8 December 2024 kuno kwa Pwetekere mu mzinda wa Lilongwe. Ndi malo amene yayi ali ndi chiwerengero chochuluka chifukwa ndi malonso amene ayandikana kwambiri ndi malo aja amatchedwa kuti malangalanga kumene konso kumachokera anthu amene so abwera malo ano. Anthu ena akuchokera kwa Katantha, ena akuchokera madera ngati kwa Area 22, ena kwa Abiwi, ena kuchokera Mkozi. Ndi anthu osungulira madera amene abwera kuno kuti akhale nawo pa msonkhano umenewu wa chipani chimenechi cha DPP. Tikhalanso tikucheza ndi ena amene ali kuno kuti kodi akuti bwanji zokhudza makamaka msonkhano umenewu popeza kuti ndi nthawi imene chipani cha DPP chikufotokozapo kuti chikufuna chipereke mfundo zake. A Clement Stambuli ndakulandirani pa Zodiac. Zikomo kwambiri. Mwina anthu amene akutionera choyambirira mukuwauza zotani zokhudza chipani chanu? Chomwe ndingawuze nchonena kuti alimbikire kusapota chipani cha DPP. Chifukwa chonena kuti kafukufuku amene wangochitika akusonyeza kuti chipani cha DPP chili patsogolo pa zipani zonse. Mudziko muno tikuyembekeza kuti anthu alembetse voti ndi anthu okwana 7 miliyoni. Pakati pano tili ndi anthu kale amene atsatira chipani cha DPP amene akonzekera kuvotera Profesa Peter Mutharika opitirira 3 miliyoni. Ndiye kwangotsala nkonena kuti no anthu ena onse azipani zina aone ubwino wa DPP kuti no abwere ndi kuvotera DPP, ndipo tikukhulupirira kuti pa first round ya masankho tizatha kuwina mopitirira 50%. Inu ngati DPP kafukufuku wako Barometer wakulimbikitsani motani? Kutuluka kwa Afrobarometer kwatilimbikitsa ngakhale timaona ndi kudziwa kuti anthu ambiri akufuna aprofesa atabwereranso. Afrobarometer yangotsimikizira chifukwa zimene zikuchitikazi zili background, ndipo ndikufuna ndikutsimikizireni kunena kuti pofika mu mwezi wa Septemba chaka chamawa tikhala ndi anthu opitirira 3.8 miliyoni amene avotere chipani cha DPP. Mwina nkhani yokhudza kulembetsa mkaundula mukuchitapo motani ngati DPP? Ngati DPP chimene tikuchita nchonena kuti tauza ma structures wathu onse kunena kuti aonetsetse kuti anthu athu apite kukalembetsa, komanso apresident athu akuyenda ponseponse kumemeza anthu kuti akavote. Pakali pano ali bize kumemeza anthu kuti apite akavote. Cholingaso cha msonkhano uno kufuna timemeze anthu apite akavote, akaponye voti, akalembetse voti kuti adzavotere Profesa Peter Mutharika. Chifukwa chonena kuti ngati salembetsa ndiye kuti iwowo sadzatha kuponya voti yawo. Mwina inu makhalitsa pandale, makhalapo nduna ndale zaziko mukuziona mene zikuyendera. Mwina mukavotereza kuti chisankho cha 2025 chikhala chisankho chotani? Chisankho cha 2025 chikhala chisankho chovuta kwambiri, chifukwa chonena kuti amene ali mbomawa choyamba chilichonse chimene aonjeza anthu sanachite. Ndiye iwowo akufuna kuti apange use force, izi sizitheka chifukwa chonena kuti anthu akhumudwa. Anthu amene awavotera lero ndi amene aonena kuti afuna akavotere Peter Mutharika, chifukwa chonena kuti iwowo alephera kupanga deliver zimene alonjeza. Akanangochitako mwina zimene alonjeza bwezi kuti kuli mpikisano waukulu, mpikisano umene ulipo ifeyo ngati DPP umene tikuona kuonena kuti tipange mobilize anthu apite akavote. Ife tafika ponena kuti ngati chipani cha DPP
alliance yathu yaikulu ili ndi anthu amene ali apawa chifukwa anthu awawa ndi amene tikuyenda nawo anthu awa ndi amene akudziwa mmene ife tingathandizire mavuto awo chifukwa mdziko mwakambapo kuti chikhala chisankho ndithu chovuta kwambiri komene nkhani ndiyokhudza zipani ngati zotsutsa aliyense akungoti ndima ndekha mukumaziona bwanji zimene choyamba muyenera kumvetsa kuti anthu akati akupanga chipani cholinga chawo chimakhala choti akalowe mboma iye zosadabwitsa kuti pakali pano aliyense ati ayima yekha akuyesetsa kuti apange mobilize koma kumapetoko amene ali wanzeru adzionera kuti tiwine tiyenera kugwira ntchito ndi anzake ndipo ndikukhulupirira kuti tikamapita kumapetoko ambiri amene anena kuti ayima pawokha abwera ndithu kuyima nawo limodzi chokondweretsa nchonena kuti ifeyo ngati opposition zipani zonse tikutha kugwirabe ntchito limodzi ngakhale kuti sitinafike potero tipange mgwirizano ndiye chitseko cha DPP ndi chotsegula kuti tigwire ntchito ndi zipani zina zonse zomwe zili ku opposition ndipo tikukhulupirira kuti zipanizo tigwira nacho ntchito limodzi. tikufunani zabwino zonse Astambuli tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Olemekeza a vice president achigawo chino chapakati Bambo Alfred Gangata landirani ulemu wake. Ulemu upite mwini wake wa Central Region olemekezeka David Kambalame Regional Governor pamodzi ndi komiti yonse. Ulemu upite kwa NGC yonse mene asonkhana pano Honorable Chipungu amene muli advisor wa president. Ulemu taona kwabela Astambuli kunkhota mulandile ulemu wanu. Abrenda landirani ulemu wanu. Mashado wa MP onse achigawo chapakati amene mwabera pano landirani ulemu wanu. Mafumu onse motsogozedwa ndi apwetekere komanso amwenyakondo amene muli pano landirani ulemu wanu. Malingana ndi nthawi aliyense amene obwera malo ano ndikumpatsa ulemu wake kuti alandire ulemu. Amayi, abambo, anyamata ndi asungwana pamene mulipo landirani ulemu wanu. Pa nthawi ino bwana tikufuna tiyambe msonkhano wathu ndendi matintelo kunena kuti akazibwera malo ano atisungire nthawi chifukwa tifuna tipereke nthawi yayitali kwa vice president mwini wake wa msonkhano uno ali zambiri zoti afotokozere anthu a Central Region ndi amene azima pano azisunga nthawi. Ndipo yambirira tsopano ndilole a vice president ndiyitane mfumu yanu olemekezeka Mwenyakondo bwerani pano mudzalandire msonkhano a Mwenyakondo. Zikomo kwambiri. Poyamba ndimafuna ndiyamike Mulungu kuti tsiku la lero limene lidalengezedwa kuti padzakhala msonkhano wa DPP Malawi ndipo lero zachitika. Ulemu a vice president akangata amene muli malo ano, ulemu executive yonse ya DPP imene malo ano, azibusa onse, mashado MP onse, kumakansala onse, komanso achipani chonse cha DPP kuyambira amayi ngakhale abambo ndiyankhula chifukwa cha nthawi. Ifeyo timati takulandirani kuno kwa apwetekere. Ndipo imvani pamene mukulankhula ngakhale kubwera malo ano ndokuti mwabwera mmodzi mwanu. Ifeyo mafumu akuno timafuna tiyamikire amfumu a Mwenyakondo amene adakema malo ano, amfumu asinya apwetekere amene ali malo ano, ndi mafumu onse amene ali malo ano, komanso amfumu achiutsi amene mwalemekezanso mfumu msonkhano muli malo ano timafuna tikakuyamikireni koposa. Kuyankhula kwathu kuno
mengana ndi msonkhano umene wabwera malowa. Tonse tikudziwa kuti tili mkati mwa anthu asipani amene akupanga kampeni kuti adzatsogolere dziko lino la Malawi. Kuyambira makansala komanso ngakhale ma MP komanso president. Ife ngati mafumu akuno tikufuna tilankhule mawu awo. Kuti tikufuna nthawi zonse imene mukubwera malowa, koma ife tikufuna mtendere. Ndipo tiyamikire koposa kuti monga taona nkhokwe, taona mukwenda ndi nkhokwe, ndipo taona simbo yokundana ndi chimanga. Imene munthu kumpatsa thumba la chimanga kapena nthongo ndimene timakomera Malawi. Mbamu munthu kungomenya mbamu madzaona kuti ndine mamuna ndipo ndine mayi pa. Ifeyo takulandirani ndipo ndi chimwemwe chonse chifukwa cha nthawi. Imvani kuti ife mafumu akuno tamva kukoma kwambiri kubwera kwanu zomwe kwambiri. Mmanja mwa chifumu timati pu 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 pu. Zikoma kwambiri fumu yathu, takunyadirani kwa basi. Chala mwamba tauyamba msonkhano eti, wayambika msonkhano eti. Pano ndikuyikana a district governor Bambo Saidi kunkhokwe, mashini mwini wake wala bani yonse olembekezeka. Bwana Saidi, fikani pamalo pano. Zikoma kwambiri. DPP oye! Gangata oye! Honorable Gangata Pangolini oye! Makonzeka! Tisewela bano! Chala mwamba. Chakwela! Achoke! Chakwela! DPP oye! Gangata oye! Mwendikalipira? Simukalipa? Ine ndikuti mutani? Muziti chani pokalipa? Muziti ich! Osambanga kuti icho ya muziti ich! Chala mwamba osati icho koma ich. Muzikalipa kuti ich. Chala mwamba Gangata oye! Chala mwamba Apita oye! Chala mwamba Chidilidili oye! London ulemu olemekezeka a Vice President achipani cha chokoma cha DPP Honorable Alfred Gangata Pangolini ulemu wanu. London ulemu Honorable Kambalame amene muli region governor wa Central Region Chidilidili. London ulemu wanu. Amayi kunje muli pano a director amayi. London ulemu wanu. A district wonse, a region wonse, a Koswese wonse, London ulemu wanu. Malingana ndi nthawi, bwana msonkhano ndi wanu. Lero mwabwera nthawi yabwino. Tikufuna tikupaseni mulankhule nthawi yabwino. Chifukwa ndikukumbukira kwa chisapo munalankhula mpaka na past 7 ya usiku koma ndo osathawa iyayi. DPP oye! Bwana ndifuna ndipeleke ripoti kwa inu. Ndifuna ndipeleke ripoti kwa inu ngati Vice President wa chigawo cha pakati. Bwana popeleka ripoti ndifuna ndachenjeze a Congress. Ndachenjeze a Congress ndi Electoral Commission. Ino bwana mutiunikire pano ngati ali malamulo. A Congress zankha mulandu.
bana a kongresi kayanda president ausogolera kongresiwo anayitanisa mafumu ku State House. Kwa mafumu wapo waitana mabloko leaders sana aitane. Kwa manso kuminzi mafumu ang'ono sana aitane. Bana kuchitika pano mafumu anthu akangochoka kolembesa mavoti akumauza kuti azipita ku mafumu ku magrupu azikalemba namba ya ID ndi kumapasa ndalama. DPP wewe mulandu umavuta wopanda mboni eti nena zindikunama ndikunena zona zimene ndikunena zindikunama ndikunena zona bana zimene zikuchitika pa Central Region koma gwelo lake akuopa Alfred Gangata Katundu mwana wa mama apita DPP we zuloli wakhala kukuzungulira ma MP a MCP muno mwabani center by center atanyamula sima ngali moto ndikumauza kuti akalembesa voti azapeleke nambala azapasa sima imene ili ngali moto nzona. Apita DPP we bana akongresi atembeledwa ndifuna ndipeleke ripoti lina bwana Gangata. Apita DPP we anghokwe tachokani mwachangu mutisokoneza anghokwe chokani mwachangu mutisokoneza chala mwamba DPP we bana Gangata ino ndi Katundu mwasokoneza Central Region ku Congress a Congress sakona tulo zulo akhalako akakamiza kupanga ma meeting kuti anyamatazi kwanja abwera pano koma anyamatazi kwanja anena kuti ife msonkhano wa Alfred Gangata sitingapitepo iya achita kusalenda kuti msonkhano wa Alfred Gangata sitingapite akuti ndiziyang'ana Zodiac mulibo chala mwamba Zodiac achambule Bibuliwe Chakwera Bibuliwe abine bana pa Central Region pano andu tikuvutika usati masewera bana pano pa Central Region andu tikugona ndi njala bana akongresi mutu waima panopo akuima center by center ni 1000 mmanja akuti amene alembesa amulebe kayafuna kapangena izanjani ndendi ukuchenjezani ino electoral commission ife DPP tikutenga boma osati mokaikira iyayi. Abide zimene alankhula na malomba ku parliament kuti konza nde inuwe electoral commission NRB komanso a kongresi ani chinyango chimene mupangacho DPP kama mukayankha mulandu. Abide ona Gangata ndifuna ndikupempheni muno mwapani ndi ma MP amene akuyimira chipani cha DPP ndi makhansala ndikufuna pamene akhalapo ayime muone koma amene muli pafupi ingobwerani kusogolo kuno mwachangu. Zewa Mogombeni bwana
tentibwerere angosala Chado MP wako Swese ino kuti mumuziwe. Bwana uyu ndamene akuyimirira mbuka ko Swese amene ndiliwonde zina lake talichulani bwino zina lanu kuti bwana aliziwe. Lincoln Liwonde. DPP we! Bwana ndangofuna kuti muziwe ma MP ametina kuti ma MP ametina kuno ndi makansala. Malinga ndi nthawi bwana ulemu wanu zikomo kwambiri bwana. Mmanja mwa Saidi ya district governor la Makamwaomo. Zikomo kwambiri. Pamene ndikuitana wena kuti adzalankhule pano mitundu chisamba pamene mulipo talowani m'bwalomu mukonzekere. Chala mmamba. Olemekezeka a vice president pa nthawi ino mundilole ndikuyimilitsireni a regional secretary Anne Mpinda kuti abwere pano alankhule. Zikomo kwambiri bwana. Mwambiri bwana ndimafuna ndikuthokozeni facho ndipasa mpata ine ngati regional chairman kuti ndilankhuleko pakanthawiko regional secretary pepani regional chairman ndachitirichiti mukuona kupitapo DPP woye wanga ine ngati regional secretary ndotorera ma records DPP woye ma constituency governor chilipo Chala mwamba ma constituency governor chilipo Mwamuana na Ntindi ali abayu Chipani Ntira chili ndi fungo labwino anthu akuthawa ku Congress akubwera ku DPP woye Ndema constituency governor tili ndi ntchito yayikulu yoti tilembe anthu ma area DPP woye aliyense amene wabwera apa ndiye kuti aona chiyembekezo chimene chili mu DPP sana iwale ubwino wa dati sana iwale ubwino wa ulamuliro wa DPP tingaiwale kodi pwetekere choncho a constituency governor alembeni ma area anthu onsewa abwere ku DPP ine ndine wa kunchinji yonse pano yagwirizana nena kuti tilu ndi chipani cha DPP Professor Arthur Peter Mutharika woye choncho chikachoka pano mawa tentisake a constituency governor athu ndi ma area governor athu tikalembetse maina DPP woye Ameneyo nda secretary yathu tete waombeleni mmanja. Zikomo kwambiri m'bwalo muno mukulowa mitundu chisamba azimayi a mitundu chisamba zikomo kwambiri.
Taombeleni mmanja. Taombeleni mmanja. Mitundu chisamba ndi imeneyo. Zikomo kwambiri. Pano mothamangitsana ndi nthawi bwana mundilole pa nthawi ino nditana Director of Women amayi kunje bwerani m'bwalomo mulankhulepo malo ano. Zikomo kwambiri amayi kunje. Chala mwamba. Chala cha Alfred Gangata, chala mwamba. TPP woye. Profesa hata Peter Mutharika woye. Mwetekere woye. Ifetose woye. Ulemu bwana VP yanga Alfred Gangata mulandire ulemu wanu. Ulemu bwana Chitritiri. Ulemu upite kuma advisors wose a president kwa mai komanso kwa bambo. Ulemu upite ku NGC yonse. Ulemu upite kwa original anzanga ndi ma district wonse ma constituency wonse mlandire ulemu wanu. Ine bwana zana nali malo omwe ano nditafika malo ano azimayi awa onse chimene akufuna ndi nsalu. Chimene akufuna ndi nsalu bwana. Ndikubwereza mawu amenewa chifukwa nsalu imeneyi ili pa demand. Azimayi amenewa ndi azimayi wokondwa kwambiri ndikubwera kwanu. Koma chimene anandipempha amandipempha kuti mukayitanire adati abwere kuno kulilonga. Zikomo kwambiri. Taombeleni mmanja. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Pano nsonkhano kupitirira patsogolo. Pano mundilole bwana nditane advisor wa president olemekezeka Honorable Chipungu kuti mubwere muno mbwalo. Honorable Chipungu. TPP woye. Abita woye. Agangata woye. Ifetonse woye. Ulemu upite kwa adadi kumangochi ndi amayi koyambirira omwe leronso akwayendera abale ndi alongo ku Eastern Region. Ulemu upite kwa VP Nyamata nzathu Alfred Gangata komanso Regional Governor Bambo Chidiritiri ndi komiti yonse. Ulemu kupite kwa magogo nonse amene muli pano, azimayi ndi azibambo. Choyamba amalawi amene mukutionera pakanema komanso amalawi amene muli pano, ndikufuna tilire pakhomo pakachitika zovuta timalira eti tikataya okondedwa timalira eti. Ndiye 1 minute imeneyi ndikufuna mutithandize amalawi kulutchenza, amalawi kumulanje, amalawi kulilongwe, amalawi kudedza, amalawi kuzuzu. Ndiye ndikayamba kulira nanunso mulire nawe eti. Mayo Malawi, mayo ine Malawi ine mayo. Mayo Malawi ine mayo, Malawi ine mayo. TPP woye.
TPP woye! Apita woye! Agangata woye! Kodi tikulira chifukwa chani? Tikulira chifukwa Malawi kuli njala. Tikulira chifukwa ntchito za Chamata sizikupezeka. Tikulira chifukwa chimanga sichikutani. Ndiye pamene feteleza sakupezeka, chimanga sichikupezeka, ntchito anyamata simukulembedwa, eti ena dzulo kupanga dansi ku Civil Stadium, kutenga ndalama za nthindi kwa basa woyimba. Eti zoona zimenezo? Malawi woye, Malawi woye! Malawi woye, Malawi! Ndiye zimenezi kuti zithe, ndipofunika kuti inu mukalembetse. Mukalembetsa, mwalembesa kale? Mwalembesa kale? Tonse amene talembesa chala mmwamba. Chala cha dati chala mmwamba. Kodi inu mukavota? Mukavotera ndani? Atati woye! Ndikupempheni anthu akulilongwe kuno, Amalawi wonse, kunena kuti voti ikubwerayi siyoyang'ana na mtundu eti kapena kuchokera kuti ya. Voti imeneyi ndi voti ya chitukuko. Tikufuna kuti madera mwathu mukhale zipatala ndi mankhwala. Tikufuna mwadimagi mukhale chimanga komanso mbewu. Tikufuna anyamata athu abwerenso ku ntchito mene zinalili nthawi ya Profesa Mutharika. TPP woye! Apita analonjeza komanso anatiuza mawu 2020-2019. Amalawi anzanga zili ndi inu. Kuvotera ndale kapena kuvotera chani? Chitukuko. Muzaka 6 zapitazi muonako chitukuko? Kapena inu kulilonga muonako chitukuko? Bwana Laji, mungandilole ndiwerenge zitukuko za Profesa? Ndiwerenge? Ziko mkwambiri. Sinditenga nthawi ya Itali. Ndiwerenga zitukuko zonse zomwe anachita Profesa Peter Mutharika muzaka 6. Boma la Chitipa. Boma la Chitipa anamanga Kasama Community Technical College, Kalenga Water Project, Kalile Rural Growth Center, komanso Chitipa Karonga Road. Boma la Lumpi Community Stadium, Livingstonia Njagwa Road, komanso Mlowe Road. Boma la Katabe, Zuzu Katabe Road, komanso chipatala cha tsopano cha kunkatabe, komanso nsika wa tsopano boma la Katabe. Takusakumveka bwino. Boma la Zimba Water Supply Project, Zimba Government Office Complex, komanso tinayambapo ntchito ya Mombela University. Boma la Kasungu Community Stadium, Kasungu Buluyana Wambe Road, Kasungu Old Airport mpaka na kukasiya kwa Sante huko. Boma la Lilongwe, Amalawi Boma la Lilongwe, City Road including Parliament Building, Mr. William Joe Kalitwe, komanso Interchange Kongole, komanso National Cancer Center inamangidwa, Lilongwe Business Park, New State of Art ya University of Science and Natural Resources, Boma la Nchinji Technical College, komanso Nkanda Road,
boma la Dedza Litipe Lobby Road Bwanje irrigation project zikupitilirabe eti zikukoma si zikukoma musapotera pita si musapotera pita kumbuyo kwa musapotera pita si musapotera pita boma la Nchewu bus depot Nchewu stadium Sangano Neno Road boma la Neno Mwanza Neno Road Sangano Neno Road Neno Rural Growth Center boma la Mwanza Chapananga Road boma la Blantyre New Lecture Theatre and Science and Technology Hall Blantyre City Roads Likubla Blantyre Water Project Blantyre Business Park boma la Chilazulu kukonza nsokwa na Sawa Technical College Providence Industrial Mission Road Chilazulu Parombe Road Aida Chipembere Road boma la Kalonga zilipo muzitukukozo sinatope nazo akuti imiseti akuti tilowa tikukamba zapita siyonji tikuvaneti pomaliza ndikufuna ndikusireni verse imeneyi ikuchokera pa Daniel 5 verse 24 mpaka 28 akuti ufumu wanu watani wayesedwa eti ndiye mwapezeka kuti mwatani amalawi nonse 2025 tiendi zavotere Profesa Peter Mutharika DPP woye zitukuko zapita mazimva eti chala mwamba cha Profesa chala mwamba cha Profesa DPP woye olemekezeka pa nthawi ino mundilole tipite kunkhota ona bosi Tambuli bwerani m'bwalo muno ona bosi Tambuli Chala mwamba Abida woye DPP woye Gangata woye Kambalame woye choyamba nipeleke ulemu wa Vice President atu wolemekezeka bambo Alfred Gangata komanso Regional Governor bambo Kambalame Chidiridiri wolemekezeka onse amayi nda bambo Mwachidule. Ine sindifuna kutenga nthawi yayitali koma ndikungofuna kukutsimikizirani kunena kuti amene amapanga zofufuza aku Chancellor College amene amatchedwa kuti Afro Barometer atsimikiza kuti podzaponya vote 2025 Peter Mutharika ndi amene adzawine masankho dziko muno. Chala mwamba mudziko muno anthu onse akalembetsa tikuyembekezera kuti pakhala pafupifupi ovota okwana 7,000 lelolo mmene zilili 7 million lelolo pamene zilili ndizonena kuti anthu oposa 3 million ndi amene akunena kuti avotera Profesa Peter Mutharika. Ntchito yomwe tili nayo pakali pano ndionena kuti pa 3 million yomwe ilipo pano pali anthu ena opitirira 1 million amene sanapange chiganizo. Ntchito yathu ndiyoti anthu amenewo apange chiganizo choti nawonso avotere Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndeka ya wina afune olo asafune 2025 president wa dziko lino ndi Profesa Peter Mutharika. Mulilongwe muno 70% ya anthu ntawuni muno ikunena kuti iwo voti yawo adzayipereka kwa Profesa Peter Mutharika. Ndengati capital yatero paliso wina atatsutse ngati chifukwa tikamati Lilongwe ino
tikamati Lilongwe ino chala mwamba, tikamati Lilongwe ino timanena asilikali kwame, apolisi ku area 30, ogwira ntchito saboma ku Capitol Hill. Nanga sindapita manga Lilongwe, nanga anthu amene akadavotera pita Mutharika nde pali wina asadziganiza zina. Ndiye nonse amene muli pano, ntchito yanu yayikulu ndiyonena kuti mukamayenda mudziona kuti kodi ena amene akuti ali mbali inayi tiwapange convince kuti tivote nawo limodzi. Komanso mwaona nokha kuti zipani zina zotsutsa tikuyenda nazo limodzi. Kukakhala ma press conference timakhala tili limodzi. Ndipo mavota amene ndanena aja azipani zimene zisanabwere, nanga akabwera zipani zimene ndipo alisonkhani ngati. Ndiye tonse amene tili pano tikhale ndi chitsimikizo, tikhale okonzeka kuti pamene ena akuyenda ndi chikwanja chogula ku stolo, inu chikwanja chanu chikhale muchani? Chikwanja chanu chikhale kuti? Chikwanja chanu ndi voti yomwe muti mukavotere Profesa Arthur Peter Mutharika. Mukakangovotera Profesa Arthur Peter Mutharika ndiye kuti ajazi kwanja aja mwakhazika pansi. Ndiye ndikufuna ndipemphe nonse amene muli kuno kuti tatiyeni aliyense payekha tigwire ntchito yonkatifu onetsetsa kuti tisankhe Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndawuni muno ntchito yomwe tatsala nayo ndiyonena kuti anthu amene anabwera pano aja ma MP tionetsetse kuti amene otapatse support chifukwa Profesa Arthur Peter Mutharika sangalamule dziko lino opanda ma MP. Ndiye tifuna ma MP onse 12 muno mu Lilongwe akhale a DPP. Zikomo kwambiri. Chala mwamba zikomo kwambiri. DJ tatipatsira kanyimbo kaja kamaduka kaja kuti tiongole miyendo malo ano. Mzimu wa Chilima, mzimu wa Kadama, tiongole miyendo pano. Zikomo lemekezeka Vice President. Rest in peace.
Machona ndi ameneyo Machona. Machona ochokera ku South Africa Machona. Zikomo taombere mmanja. Zikomo taombere mmanja. Zikomo. Zikomo taombere mmanja. Panthawi ino tikupita kunkhotakota konkuja Brenda Saidi. Bwerani m'bwalomu mutisungire nthawi. Zikomo kwambiri. Nyimbo yayi Mavenda lilipo. Mavenda kwa pwetekele kaondo lilipo hapo. Chala mwamba uko. Uya kutina chakwera wanikonda nufuna profesa sabuta mtalika chala mwamba. TPP woye. Profesa sabuta mtalika woye. Profesa Gertrude Mutalika woye. VP wa mwana wasataswapo Alfred Kangata woye. Nitili woye. Wana Bwachibungu woye. NGC yose woye. Tingalule tisangalule. Kusade sikisi tingalule tisangalule. Mavenda lilipo banu. Amena nimende wabasu upita mtauni eti. Banji kwa mara chakwera sita zuyenda. Katundu dailo mangula ndido ukuyeti. Chakwera watitandiza sana titandize. Atati waye. Tiusane zona banu eti. Mavenda nilukona njala kwa mara kongelesi. Sichancho. Tikaone katundu asita ulanda wati. Kanga ngongole chakuta yanifi mwalandira inu. Apita woye. Amati musika jakatatu maja. Kapena tulukona njala. Tukona chidezi sichoncho. Apita woye. Wamala kongelesi mwaliona. Enani mudala mwana mwaziona nkhaza zake. Nyimbo iwe imbe kumuive sasa imwe. Inasinchula muchula no kapita woye. Mujama nina kuti chimanga inu mwachipesa chiliko kuno. Kuno ata kuti nkulilongwa kuti nasanu ndino akongelesi nzona. Nena anira kuti kuno nkwawo kwa chakwera nzona. Mwati imwe mwasunga voti ati mkavodela chakwera imwe. Chala mwamba. Ngati mwalembetse chikwanje chaka mchimani. Chaka chamawa chakwera atani. Ufulu utani. Ubweleleso. Apita woye. Tumbala chimanga tulikula 50,000 ati. Yufula shuja 70 kwanje sipano 600. Shuka mtengo waka nchia. Nanga federeza mwakula imu. Ashakwera mata kubatsani federeza kubatsani. Yaba lichifunga shavuadala shakwera hapa. Apita woye. Nalama zawa izaluba ngila dasi kusivoku. Sika bwela kuno mutani. Kama vuadu muta. Musungira ndani. Adati tu aonele kubeji house uya kuda adati. Chaka shamawa bweleso pampando shala mwamba. Tijuatete kwele pano. Tijuatete pampando shakwela. Watizuza mwakwanira. Takona njala mwakwanira. Apita woye. Chakwela. DPP woye. Mwaziwa nazifunga za mwatu ufunira pita Mutalika. Pachisanu papita hapa ndalama yako asha ya gwasu. 25% yata. Ikungwa ogwa every fortnight ndalama ija. Venda akashoka pana kutaka ode kubwela kwa njofu bwa. Chifungwa tu 20 ija mavenda di matamangeti. Pano mpanga takonele shota. Shoka si.
Mwaione mene achitika gemu. Ali bwanji mkulingo ataenda naye. Chala mwamba. Apita waye. President wa dziko lino amene atijasa mavuto nda Profesa Arthur Peter Mutharika. Apita waye. Tikabweraso pano ukatsindika bwino yati. Osabetsa voti sungirani Profesa Arthur Peter Mutharika. Zikwamo malingana ni nthawi. Chala mwamba cha Brenda, chala mwamba. Zikomo kwambiri. Pali chidziwitso china ichi, wina wataya chikalata cha NLP ichi chovotera chofunika kwambiri eti amene akudziwa kuti wataya ichi abwere kutsogolo kuno tidzampatse. Zikomo kwambiri. Olemekezeka Vice President pa nthawi ino mundilole ndayitana Betha Koloko kuti mbwere m'bwalo muno, advisor wa president. Zikomo kwambiri. Chala mwamba. TPP woye. Profesa Arthur Peter Mutharika woye. Alfred Kangata VP Center woye. Tonsa Tilipano woye. Ule mundipeleke kwa inu Vice President. Olemekezeka Alfred Kangata. Ung'ono. Ule muwanu masuluano. Ule mundipeleke kwa akulu onse ochokera ku NGC, regional governor ndi timu yonse ochokera ku region. Mwachidule atate ndi amayi moni wonse. Kwetekele mwakonzeka. Kuvotera Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndizona kunena kuti kuna ku Central Region inu mukugula zinthu zochipa. Ife kwathu shuga ali pa 3000 kuno akuti mukugula 600 ndizona. Amayi ndi abambo. Ine lero ndikungofuna ndikusimikizireni kunena kuti chipani ndi DPP president wache Profesa Arthur Peter Mutharika. DPP woye. Olemekezeka VP. Timati mukauze a Profesa Arthur Peter Mutharika kunena kuti kulilongwe nawo anthuso akuzunzika si choncho. Ife timamva kunena kuti kuno akugula zinthu mochipa. Anthu anditafusa bwana VP akukana kuti nawonso akugula zinthu zotula si choncho. Izi bwana zikutanthauza kuti anthu akuzunzika. Zimene Chakwera analonjeza anthu awa Chakwera sana tani kodi sana kwanirise. Lero akaona misonkhano ya Vice President Alfred Kangata akumatanga chimanga ndikukaika malo ena likuni ndikubwesa malo ena ndicho linga choti ati anthu musabwere kusonkhano wa DPP pali nzeru palibe. Amayi ndi abambo zimene Chakwera analonjeza walephera. Ngati walephera asire Profesa Arthur Peter Mutharika kasupe wachitukuko amene anakhala akupanga zitukuko zimawerengedwa pano mziko muno. DPP woye. Inu amayi ndi abambo mukuziwa Chakwera DPP woye. Amayi ndi abambo pa 16 September 2025 Chakwera akuyenera kuchoka chifukwa choti anatinamiza zimene analonjeza sana tani kodi sana kwanirise. Mwakonzeka kuchosa Chakwera. Ambuye akudaliseni nonse zikomo. Manja. Zikomo kwambiri. Pepa la NB ja dzina lake ndi Mussolini. A Mussolini mutabwera kutsogolo kuno chinthu chindi chofunika mudzachitenge. A Mussolini. Zikomo kwambiri. Chala
chala mwamba uko, chala mwamba uko, chala mwamba uko. Msonkhano ukukoma eti? Ukukoma chala mwamba. Panthawi inolemekezeka mundilole nditane amuvoliwa. Bwerani m'bwalo muno amuvoliwa mpereke muno. TPP woye! Ife tonse woye! Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba. Bwana muli apa malinga ndi nthawi ndiyankhula mwachangu. Choyambirira chimene ndikufuna kupempha bwana, ine ndimakhala kuno nyumba yanga ili pasangapa. Bwana chimene chikumavuta anthu akamayenda akumavuta kuti next time mukamazapanga msonkhano achinyamata onse amene ali apa bwana muzawathandize ndi ma t-shirt. TPP woye! Chachiwiri bwana ndi chiziwiso. Amalai Congress Party amanena kuti kuno ndi kwawo kuchipinda samatero. Koma watu bwana ndikudziwiseni lero akumayenda chothawa m'madera mwakamapanga misonkhano. TPP woye! Munthu akazayamba m'mabambo kubwera chozemba pa nyumba kuthawa ana ake ndiye kuti walephera si choncho. Bwana ndikudziwiseni kuti afune asafune chipani cha TPP pa 16 September 2025 chikubwerera mboma. Ndimawu amenewo bwana ndirekere pomwepo zikomo kwambiri. Athokoza muvoliwa chifukwa chosunga nthawi. Chala mwamba msonkhano ukupitilira malo ano. Panthawi ino bwana mothamangira nthawi mundilole nditane a National Deputy Director of Election amene ali Honorable Liwemba. Honorable Liwemba bwalomo. DPP oye! Olemekezeka Vice President Honorable Alfred Gangata, inu bwana Regional Governor Kambalame, ma Presidential Advisor atu bwana Chipungu, komanso amayi na chuma, a District Governor komanso inu olemekezeka Director amayi atsogoleri nonse. TPP oye! Abaranzanga, abambo akamunamiza mwana kapena akamunamiza mkazi wawo amalandira ulemu ngati? TPP oye! Bwana Vice President mukatithokozere kwa bwana Professor Arthur Peter Mutharika amatiuza nthawi zonse kuti tizisunga bata komanso kupereka ulemu ku ofesi ya President. Ife ku DPP zotukana President sitipanga nawo. DPP oye! Koma chasira MCP azimutukana oka chifukwa choti analonjezana kuti fertilizer adzakhala pa bwanji ndecha kwera fertilizer sako apa tsanchifanya kakumudani. Ife sitipanga nawo yayi azinyozana chani. DPP oye! Wakamunamiza mwana samakupatsa chani. Ananamiza masapota MCP kuti passport idzakhala bwanji 14,000. Masapota MCP ngati akwanyoza a president yao ife sikudani. Bwana Vice President mawu omaliza ife ngati oyang'anira chisankho ndimafuna ndikutsikimizireni unyinji umene mabwera kuti masankho awa olozivute zitani sabera iyayi siziteka. Pali abambo ena dzina lawo ndi Wiseman Enoch. Pa 4 mwezi uno anakalembetsa vote kusambeta LEA. Abambo Wiseman Enoch omwewo pa 8 mwezi omwe uno anakalembetsa vote kusambeta LEA. Inu Electoral Commission mumve zimenezo. Siziteka ulendo uno. Siziteka iya siziteka. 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 Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Panthawi ino bwana mundilole nditane mwini wake wa chigawo chino chapakati
Honorable Mbalame omwe timawatcha chidilidili, komanso iwowa ndikalonga Gawaundi wa Central Region mwachidule timangoti kapanda malire Gawaundi wa Central Region. Iwowa ndi amene atidzutsire olemekezeka VP wathu kuti atilankhule. Zikomo kwambiri. Jala mwamba chidilidili chili pamalo eti akatundu. Kodi uyang'anire chipani chigawo chonse chapakati ndi masewera? Mumaonene ndi manjenjemera? Timatekeseka? Munthu ukamagwira ntchito bwana wako azikukhulupirira. DPP woye! Ndamva wena pano lero mtima wanu uli jokojoko. Mufuna mutamva kulankhula kwa Gangata, Vice President wa chipani chimenechi pano pa chigawo chapakati. Sichoncho kodi? Mumawadziwa Honorable Gangata eti? Mufuna mwaone lero pano eti? Unyinji umene wabwera pawu mukudziwa kuti uthenga wachoka kwa Profesa Arthur Peter Wamutharika wachoka kwa Gangata amene ali apa. Kodi zikumveka? Tinali lundi convention ife. Kunali convention ya DPP. Munamva inu miezi ina 6 kumbuyoko chipani cha DPP chimachita ngati mgwedegwede. Koma ife tidangonena kuti tifuna Profesa mwaonaso phokoso ku DPP. Ulendo kumasankho umene. Kodi zimveka bwinobwino? Tikamapita kumasankho timakhala titakonzeka. Ndathokoze Honorable Gangata mwachita misonkhano ikuluikulu ngati imene tiwonera pano. Honorable Gangata sachita msonkhano wa masewera. Munaona njinga za moto huko? DPP woye! Kodi kampeni yayamba? Muona zida za kampeni ikayamba. Tumvana bwinobwino? Kampeni ikayamba. Muona zida za kampeni. Pali zida za kampeni hapa? Agangata nangobwera kuti adzapereke chani? Moni. Tumvana bwinobwino? Mkulu ameneyu ineyo ndimapanga naye chidi kwambiri. Lero msonkhano uli apawu tikuonera pa Zodiac live. Mkulu simasewera atoya. Ndizocheza? Anthu kumchinji akutimvera. Anthu kaya ndikuti akumvera kuti DPP lero ili pano papwetekere. Bwana ndimakuyamikirani. Mumagwiranso ntchito ndi ma station radio onse. Nthawi zina ndinali ndi a Times. Lero mwafuna Zodiac ikhale pano. Utsogoleri ndiwe umene anthu amafuna ndi uti kodi? DPP woye! Bwana pano mkati mdzabwereso chifukwa ino ndimakudziwani kwanu kwa abambo wanu ndi kuntunda uko. Konkuno ku 36. Anyamata akunowa osamayang'anira kumbali ayi. Kawawonani inu tunda akatundu. DPP woye! Nimafuna ndinene mawu yawo pomaliza kuti ndadzutse. Ineyo ntchito yanga ngati regional governor ndikwapempha Vice President kuti auze Profesa Arthur Peter Wamutharika kuti abwere kuti ntchito governor yosavuta yongopempha Profesa abwere kwapwetekere. Nkhani yatani pamenepo? Tumvana? Ife sitikufuna zomamenyana chifukwa wenafe kukacha koyenda kwathu ndi mtaunimu. Nde mukadzizimbayitsa mumaganiza kuti mabiswala tikumana nchani mtauni. Tiyeni tizicheza ndale ndi masewero. Ndale sizoopseza. Ino amene mwayamba kumene ndale muzifusira kwa ife amene dayamba ndale kalekale. DPP woye! Kodi mzako akakhala kuchipani chino uziyambana naye? Ayi! Panopa ndi nthawi yomayang'ana kuti chipani chimene ife tilowe, chipani chimene ife titumikire ndi chiti. Nthawi yake ndi iti? Ndiye inuyo msonkhano uno ndiona Gangata ali ndi fundo, ali ndi uthenga ochokera kwa Profesa. Tapatse Honorable Gangata mnyamata ameneyu ndikachepa tsonga koma mtimawo
ndakatundu weniweni. DPP woye! Ena achoka zipani china DPP anala regional governor Akwadi tango imani Akwadi awanala regional governor alijoini zikomo kwambiri. Uyo ndiye anakuweka. DPP woye! DPP woye! Professor Arthur Peter Mutharika woye! Kodi mwakalembesa? Inetu kunoko nali chakwera. Amene mukutizwa kunoko amali achakwera ine. Koma lero si chakweraso ndipita lero. DPP woye! Ziko kwambiri. Tasogoza naone. Bwelerani uzakhala obo mwambo nditu muvale salu. Azimayi mulipo mayikunje? Amayikunje mulipo. Panthawi ino tsopano. Kodi zumveka bwino bwino? Ndikuti panthawi iti ndimilitse cheya wa msonkhano. Nyamata ovuta kwambiri. Alfred Gangata Mbwalo nyimbo azimayi. Yeah.
TPP oye! TPP oye! Wapwetekere mwaswera bwanji lero Sande nafeso waswera bwino eti ulemu wa regional governor Honorable Kambalame, ulemu kamafumu wose mabwera pano, ulemu advice to the president Honorable Chipungu, ulemu Maina Chuma advice to the president ulemu wanu, ndiye nao saini GC mlandero ulemu wanu. DPP oye! Marilandira kwa kapwetekere? Marilandira? Ndikufuna aliyense akwesera na mwamba because ateta kuonera aliyense uko, sindikuona uko. Kuntunda uko, aliyense akwesera mwamba meweli. Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba. DPP oye! Profesa Athabira Mutharika oye! Ndithokoze kwambiri kuti mutamva kuti ndisonkhano lero kuno kwapwetekere simunachitire mwina kwa kubwera kuti mudzamve fundo za DPP zimene zakozatsulula lero. Khani imene bwene kuno tsulula lero siyapatali yayi. Monga mukudziwa kunena kuti tikuchita kalembera wa masankho, ameki akumanga kalembera wa masankho, chaka cha mawa tikufuna lisinthe president, boma ndilo mweri kumati nkosanyani kodi? Chifukwa boma limene adatibera pa 2020 paja ndilo mweri eti? Tikufuna tingolenganso timkwezere munanga Profesa Athabira Mutharika. Ndiye njira yake imene tikutsata kuti boma tilengeso timkwezere munanga Profesa Athabira Mutharika ndikuti atufe tilembetse mavoti mukandula mavoti. DPP oye! Monga mukudziwa boma la MCP mu 2020 lidatamiza amalawi ambiri kunena kuti lidzakoza zinthu. Amalawi tinakhulupirira achakwera monga ngati wacha ndi mbusa munthu wa Mulungu. Komano ife taphunzira kuti kukhulupirira anthu a Mulungu achinyengo sikwabwino sichoncho. Sindinaonepo muno Malawi anthu a Mulungu ngati chakwera ku nthawi yoyamba kuyipitsa mbiri ya zibusa ndi Lazarus Chakwera. DPP oye! Pachifukwa chimenechi ndifuna tabwera kuti tikuwuzeni kuti tipite tikalembetse kalembera amene akutseka lachinayi likubwerali. Kwa amene sanalembetse tipite tani kodi kuti tisinthe boma limene chaka cha mawa. Mwakonzeka kusintha boma limeneli? Mukufuna muvoteso ajaji? Ndimafundirireponso pang'ono akumanga amanena mtaunimu misewu imene akukoza pakali pano kuti misewu imeneyi chakwera akupanga dzitukuko, koma dzitukuko zimenezi zinayambidwa 2019 ndi Profesa Athabira Mutharika. DPP oye! Asakunamizeni kuti amanga misewu mtaunimu. Dzitukuko zimenezi ndi gulu limodzi la interchange pacha pa 18. Misewu yonse muyiona mtauni kuyambira pa bridge ya ndi thandizo limeneli la Japan Aid. Thandizo lilo ku Japan. Koma thandizo limeneli anapempha ndi Profesa Athabira Mutharika 2019. DPP oye! Sizinatheka kuti boma la DPP liyambe kumanga chifukwa cha mademo amene ankapanga ofuna kulanda boma la DPP. Tikumvana zimenezo? Komabe ndiyapusakala kwambiri chifukwa kuti Profesa Athabira Mutharika ndi amene atsakulire dzitukuko zimenezozo. DPP oye! Chifukwa choti akwaniritsabe zimene ife tayamba kupanga
kunakhala sanapange ndakadandaula kwambiri koma chifukwa kuti akwaniritsabe zimene profesa adawatuma achakwera kuti ngati ufunika bomali ndingotisungira ukayambe kumanga bridge la Palilongwe chifukwa ndi achakwera ati amamopa APM sanachita kupamanga mabridge amene acho chokati APM chaka chamarani kodi atsagulire. DPP oye! Tikaona msewu wachoka pa crossroads kukafika Kanengo ndizikazokhazo zimene Profesa Arthur Peter Mutharika anapemphanso 2019 ku boma la China. Ndiye a China ndi achipongwe mukaona amachita kulemba kuti China AD munchichewa. DPP oye! Kukana IMCP ya mabodza chifukwa zola kubodza chifukwa china chilichonse akungolisha kwera delivers bodza. DPP oye! Kuchokera 2020 fika patsulo lero palibe boma la IMCP limene lapanga zokomera Malawi. Zimene apanga ndizi eti mu budget ya 2020 to 2021 anayika ndalama zolagula fertilizer otsika mtengo wa 4,950 mapeto wake fertilizer uti anagula kubutchala. DPP oye! Amalawi misonkhano yonse atatolera 2020-2021 ndalama zonse anakaba kudzera kubutchala limene ndi boma labwino. 2022 to 2023 ndalamaso anabanso kudzera ku East Bridge budget imeneyo momoti ndalama agule fertilizer wa Malawi wotsuka mtengo komanso misonkhano ya Malawi agule mankhwala muzipatala chimene anapange wache ndalama ndikukabanso kugwiritsa ntchito East Bridge pamene pali nzeru ndalama kungoba. DPP oye! DPP oye! Chomvetsa chisoni kwambiri. DPP oye! Chomvetsa chisoni kwambiri chonena kuti dzana lomweli achakwera atangomva report nangasinda president dziko linweti atangomva report kuti Profesa Arthur Peter Mutharika ndi amene adzapambanenso chaka chamawa anayitana mafumu onse ali Lilongwe kupita ku State House. DPP oye! Ndipo kumeneko akuti a president kugwadira mafumu kwa apepesa kuti aonetsetse awauze anthu awo kuti adzavoteso MCP. DPP oye! DPP oye! Profesa Arthur Peter Mutharika oye! Achakwera sindikunama iyayi anayitana mafumu onse ali Lilongwe motsogozedwa ndi Church Mwindo Banda kunena kuti mafumu amenewo aonetsetse kuti adzime anthu mamidzi muno kuti akulembeni mayina mukalembetsa mavoti akaunti wa mavoti akulembeni mayina adzikunamizani kuti akugani fertilizer adzina maso lagawa chimanga. Ndiye chichewa chakaponena kuti votero ndo unosiya ulere iyayi koma mulembetse kwa mafumu kuti apose ndalama. DPP oye! Cholinga ya zimenezo akufuna kuyesera njira yonabera mavoti koma mavoti sabera chaka chamawa iyayi. DPP oye! Ndikufuna utsimizeni pano. DPP oye! Ine ndi Nyamata ndine Nkhalamba. Tivane uko ndine Nyamata ndine Nkhalamba. DPP oye! Angalibera ifeyo zingatheke mukunona bwino ndine Nyamata ndine Nkhalamba. Ndikufuna ndinena panena kuti DPP oye!
zokuti tinamizane malawi muno zimenezo sizitali kodi inuyo mukuvutika simukuvutika? Ndiye ndizona kuti achakwera chakati malamulirenso dziko mukufuna zimenezozo azinamiza. Dzulo anayesera kuyika show pa Civil Stadium akuti yaulere kutenga onse oyimba kumeneko nduna kumeneko kuti akapeze apange phwando loyimba na nyamata, koma tunamva chisoni osapeze kauni aliyense kumenekoko. DPP oye! Anyamata azanga ndikuuzeni ndagwisana nanu kumene kuti kukhala. DPP oye! Osamalala zopusa atusakuti haitali. DPP oye! Kwakwana Profesa Arthur Mutharika mweso bomba chakachamawa sichoncho. Ndiye ndifuna panopa atika nyimbo imodzi ya chilimbikitso koma ya mawu Mulungu tingomvina panopa amanena kuti maitumolo. Mwina mukuidziwa ameneyo? Mukuidziwa? Tifina tonse uko. DJ yakayimana DJ. DPP oye! Akuti mawalangaso likhala bwino sichoncho. Nyumba yakwamba chisuma kuti mawalanga likhala chani kodi? Ngakhale chakwera kuzama nayo koma likhala chani kodi? DPP oye! Mafuta amene akusola lowa maodzana ati kodi? Felix kusola leloyi chaka cha mazera ati kodi? Ferreza kusola leloyi chaka cha mazera ati kodi? DPP oye! Koma zonsezi tu zithaka ndani kodi? Profesa Arthur Mutharika namene katani kodi? Tikamvodere. DPP oye! DPP oye! Ndikuona abadada kuti fuso lomaliza eti kuti wati mwalembetsa adadi aone apa pa Zodiac amene mwalembetse kwasani manja nonse kwasani manja panonse. Wow. DPP oye! Tawefe na dada DPP oye! Makozeka yose chakwera! Makozeka uko! DPP oye! Profesa Arthur Mutharika oye! DPP oye! Profesa Arthur Mutharika ndi President Kayo amene amakonda chinyamata muno Malawi. DPP oye! Ngati munapita convention amene munkaonera pa Times adanenetsanso nayo nena kuti ndikufuna convention muno mkamatuluka musankhe achinyamata ambiri maudindo akuluakulu. DPP oye! Mwandone nyamata pano eti chifukwa Profesa Arthur Mutharika amakonda chinyamata ngati munene apanu. DPP oye! Profesa Arthur Mutharika ndikuwuzeni pali mwense madziwa yayi wakhala loya wamkulu muno Malawi komanso dziko lapansi. DPP oye! Profesa Arthur Mutharika adalemba nawo constitution ya dziko lino la Malawi. DPP oye! Malamulo amene tikusichira pano Profesa Arthur Mutharika analemba nawo ndi chifukwa kali President Kayo amene ali osunga malamulo muno Malawi. DPP oye! Profesa Arthur Mutharika waphunzitsa masukulu ovuta kwambiri kunja akuluakulu. DPP oye! Profesa Arthur Mutharika ndalama zake anapangira kwa America. DPP oye! Profesa Arthur Mutharika ndi President Kayo muno Malawi amene ali ndophunzira ana ake abwino komanso ana ake osala kubayayi ana mtendere osala sizina mtolenga tachakwera pakali pano iya. DPP oye! DPP oye! Profesa Arthur Mutharika ana ake moyenda mwamodzi amaputi moyenda anatuka nawo pa ndandanda ya maloya ophunzira bwino komene maloya ofunika
kwa America ali mugulu 100 la Malawi otsogola kwa America. DPP oye! Ana a Profesa Arthur Mutharika. Ndi chifukwa chake dziko la Malawi mutsogola Peter Mutharika linkaenda bwino chifukwa ana ake a Profesa Peter Mutharika sankampasa bize Peter Mutharika ya. DPP oye! Ana khalidwe, ana osasusuka iyayi, ana okonda Malawi. DPP oye! Ino munamba mona Peter Mutharika muno Malawi atawina boma Peter Mutharika adanena kuti ananga kubwera, anabwera tsiku lolumbiritsa, atalumbiritsa ananyamuka somarani kodi osati pena paliponse ndine mwana wa president, pena paliponse ndine Niki Chakwera, paliponse ndine Honorable Fandala amatero. DPP oye! Zimenezo chakanyama zitha sikuzipaso muno Malawi tikupana makonzeka kusina boma limeneli. DPP oye! Ngani makonzeka kusina Chakwera chala mwamba kwa tatawana chala mwamba ko. DPP oye! Tawalesa mikuya wanu ngani makonzeka. DPP oye chala mwamba chala mwamba musina boma limeneli. DPP oye! Mama mbali zandi hawa ndikufana utsikimizana na Central Region, ndikutsikimizana na Central Region kumaso anthali longwa Nyamata muli pano. DPP oye! Ndikufana akwandira Nyamata dzikwanje mulo kunjesi David Malamula kunena kuti enough is enough. DPP oye! Enough ndifanya basi fanya kalambeti kukhanyira kusukupusa iya isamadelo umali bafanya ndi kodi ntendere eti. DPP oye! Zimene zimukadzama ngaso tsiku lina zemisira manjira zemenyana. DPP oye! Chala mwamba DPP oye! DPP oye! Ndikufana bazaso mwayi pano. DPP oye! Achakwera anaenda muno mulilongo eti dzana lomweli apita ku 23 antusana apeze, abwera kuno antusana apeze, apita kwa Kisamo antusana apeze, apita ku Ntandire akabweza, apita kwa Kauma akabweza, kwa Chisamo akula kwakuwa ndikumanena kuti gangano apita kama 200,000 kwa Kisamo. Zimene zoona. DPP oye! Kunako ndikunena pana akundina ku polisi kwa ya 3 akandimanga chifukwa chakuya kukidwa pemali nzeru. DPP oye! Zona the whole president asakule mimba ndi mwanangalira zona pemali nzeru. DPP oye! Akundobeti DJ nyimbo ija ayamba kale ayamba DPP DPP oye! Chala mwamba yakozeka sababa aledi yakozeka eti ndeni mafanele kuti inaye musibe muli wandi kutwa mukundionera apa napo sichoncho munonere muzana kumanena kuna kuti ine dzina langa ndi Alfred Gangana. Ndani dzina langa ndi ndani kodi ilangwe inasi ziteko lichakwena awineso chaka chamawa sichoncho sindilowa zimene sichoncho tionetsetsa kuti mpaka Profesa Arthur Mutharika awineso pomwe chaka chamawa sichoncho. DPP oye!
ife silimalo zimene zonso eti pakali pano pali alendo amene fati walandire pano Honorable Stolo amene anali MP wa kunsanje wa MCP. DPP wae! DPP wae! Awa ndi Honorable Stolo anali MCP. Komara ngona kafukufuku mezo zikuyendera malayi muno kuti zinthu zikunena kuti awo leso ndipita Mutharika wapangaliza ine kuti yaya ndipita ku DPP komweko. DPP wae wapangaliza ine kuti yayi bomba silimene liya bomba ndachani ndipiteni kumene koko ndikathandiza kunaka chani kodi munthu anzatisa ameneyo. Komanso mangokumbutsana mwaona minister wina Agnes chakuchakutuko wapangaliza ine kuchoka kundula MCP sioncho ndiye kuti dzito dzavunda dzaoleti palibe sakufuna somba imeneyo eti DPP wae kudakwaona Honorable Stolo alandira tsopano na DPP sioncho kuchoka MCP sioncho ndawalandira eti DPP wae DPP wae zikukwama zikukwama zili bwineti DPP wae ndimafuna ndiyankheso pano Honorable Mvoliwa munabemba kuti achinyamatalapa akufuna ma t-shirt sioncho DPP wae kuti achinyamata mufuna ma t-shirt sioncho zimenezo zamveka ma t-shirt akubwera mugawana musadandakula iya sioncho. Komanso maikuje munapempha kwa azimayi saleti zimenezo tilokosola zibwera ndiononso muvala muwala eti DPP wae DPP wae ndima amenewa ndafika pamatero a msonkhano uno ambuye akutsogolereni koma ndisanamalize ndikufuna ndipeso nyimbo imodzi apeti koma ndiyama a Mulungu musaimba kone magulu ena pakali pano mwanimva ngati ndiche chimameo nawo tiimbe maonyinji nonso kweti amanena kuti khulupirira zosatheka ndiyanduve zimeteka ndi mbuye khulupirira zonse zitheka tango khulupirira zonse zatheka tango khulupirira zosatheka ndiyanduve zitheka ndi mbuye khulupirira zonse zitheka DPP wae mukhulupirira kuti DPP yawina mawa mukhulupirira DPP yawina mawa manja mwamba DPP wae ambuye nonse akudalitseni zomwe zikomo Sega anali Alfred Gangata yemwe ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimene cha DPP makamaka mchigawo chapakati tikhale tikumva kuchokera kwa Gangata makamanso kuti pazina zimene afotokozazi akuti pomwanji komanso pendo kamba kuti iwowa anakambapo mfundo zingapo zokhudza kufunikira kuti anthu akalembetse komanso kufunikira kuti anthu akavotere chipani cha DPP. Mwina Gangata kuomba mkota wake nkotani pa zomwe mwatsindika tsiku la lero nzachidule maona kale afro premita
inanenapo 2014 kuti profesa Arthur Mphaka anawina Afroblomina idanenanso kuti Chakwera awina ndi 50% anawinadi pano enenanso nena kuti Peter Mutharika akuwina chaka chamawa awina chaka chamawa ndi mavuto oposa 43%. Je timafuna usatonera kuti akalembetse kwatsalako kuti wanitse 51% because imene atsala kuti profesa Arthur Mphaka awina chaka chamawa ndi 51%. Ndichifani mausa anthu akalembetse mwachangu kuti pange kafa kwatsalako kwa mavoto awina kale. Munakabaponso nkhani yokhudza kufunikira kuti anthu alembetse mwina mukuchita zotani kupata kumakhaninso nkhani imene kuti anthu akalembetse ngati kumufuna kubwerera mboma ndi kuti anthu akena kukavota iyayi anthu atifa lembetsa kale ndipo tili nawo tikuwadziwa boma tawina kale boma tawina kale tikofani kupanga kava 1% imene 14% tikwanitse 51%. Ndiye anthu amene atsalawo ndi amene funa akalembetse pakati pano chifukwa anthu ambiri afuna kamavotera Peter Mutharika alembetsa kale 43% yalembetsa kale ndimene funa kamavotera Peter Mutharika ndiye tikofuna 14% kulembetsa Peter Mutharika. Mwachilimika kwambiri kuchititsa misonkhano kuno mnali kwa chinsapo kwa Ngona inu ndinu mtsogoleri wa chiwiri kwa Mutharika mchigawo cha pakati amene wangobweramo kumene mwina zimene zimoto zithandizira bwanji kukuza ntchito za chipani cha DPP. Monga mukudziwa Peter Mutharika amakona nyamata komanso chipani kuti chigwire bwino tikuyeneza misonkhano mukudziwa kunoko ndi songono wa MCP timene kuti chipani chidzutse chipani anthu achidziwe bwino bwino komanso anachikhulupirire popanda chikhulupiriro kuchipani leadership zisimenda bwino yayi ndichifani mafunitsisa kuti at least tipange misonkhano nchonga kuti anthuwa chipanichi achione visibility chonchi anthu chimene achione kuti chili bwino. Tathokoza kwambiri ufuna zabwino zonse. Inenso ndiyamika kwambiri kuti azode munabwera pano komanso anthu atenga uthenga woyenerera aonanso maonanso pano kuti boma lapitadi chifukwa kunoko ndikuchimake kwa MCP anthu ayankhula apa chakuti sakumfunayi uthenga ngonena kuti mwauza atsalawo anzanuwo mwauza anzanuwo kunena kuti chaka chamawa Peter Mutharika akubweranso mboma zomwamene amene ndithu Alfred Gangata imwe ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi cha DPP mchigawo cha. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.